Ua tib zoo saib, kev zoo mas muaj muaj nqis. Lub siab dawb siab zoo uas koj yuav muab pub rau ib tug neeg twg, mas koj yuav tsum muab pub rau ib tug neeg uas txom txom nyem kev hlub, pluag pluag kev txij nkawm. Tus zoo li ntawd nws thiaj li ntshaw, mas koj ua zoo rau nws, nws thiaj li ris txiaj. Ho yog ib tug neeg nyob muaj koob muaj meej thiab yog ib tug neeg muaj meej mom, es koj pom koj nyiam tag nrho lub siab, ces luag yuav nyiam ib yam li koj thiab. Tus neeg uas zoo li ntawd mas txawm mus txog qhov twg los yeej muaj neeg nyiam, yeej muaj neeg ntshaw. Mas hauv luag lub siab luag yuav tsis ntshaw ib tug neeg dog dig. Lub sij hawm yog tag lawm ces rov tsis tau. Yus txoj sia los yog yuam kev lawm ces nws kho nyuaj. Kuv xav hais tias 80 feem pua mas puav leej yog cov uas ntshaw luag txoj kev zoo xwb. Yog koj yog ib tug neeg uas ntshaw nyiaj xwb tsis ntshaw kev hlub, ces koj yuav yuav tus zoo li cas los tau. Tiam sis yog koj ntshai puas suab puas npe, puas lub koob lub moo, mas koj yuav tsum muaj peev xwm xaiv kom tau ib tug neeg uas muaj kev xav zoo ib yam li koj thiab. Yus txoj kev zoo, txawm yus yuav khuv xim npaum cas, yus yuav saib muaj nqis npaum twg los yog koj muab pub yuam kev rau tus neeg uas luag tsis ntshaw, ces tsis ntev xwb koj tej kev zoo kev hlub yuav tag nqis. Yog koj muab pub ncaj rau tus neeg uas nws xav xav tau thiab nws ntshaw ntshaw, mas koj txoj kev zoo kev hlub yuav muaj nqis heev. Yog koj xav kom koj lub siab lub ntsws tsis raug mob tsis raug nkeeg, mas koj yuav tsum yuav ib tug zoo neeg. Ib tug neeg uas muaj meej mom li kuv hais ntawd, mas txawm yuav mus txog twg los luag yeej muaj phooj muaj ywg puv npo. Txoj kev sib tham tso dag tso luag mas luam taw lawm, mas yeej tsis muaj hnub uas nws yuav ntshaw. Txawm koj yuav ua zoo rau luag hauv lub siab tag du lug, los thaum kawg luag yuav muab koj tso rau hauv ko taw. Ua neej nyob tsis txhob lam npav qhov yooj yim. Yog koj xav hais tias tsuav tau xwb es tom ntej yuav zoo li cas los puam chawj, ces ib hnub twg koj yeej yuav tau kev txhawj. Vim hais tias tej kev txij nkawm uas yus mus tau yuam kev li ntawd mas tsuas zoo thaum pib xwb, tab sis yuav phem thaum xaus. Tiam sis yog yus xaiv tau tus neeg ncaj nchaw, pib taug txoj kev yog thaum xub thawj, mas tej zaum ob leeg yuav txom nyem me ntsis rau thaum pib, tab sis yuav tau zoo rau thaum laus, mas koj lub neej thiaj li yuav ntsib kev kaj siab, mas lub ntiaj teb thiaj li yuav tshiab. Es sawv daws mam li sib cog mus mloog dua cov lus tshiab, cov lus lom zem nyob rau tom ntej no. Sib ntsib dua.